nokko mesokatengjokma a·gilsakora maiba namgijanirang ong·ahama, andake an·chingna mandena chinrang on·engjokma, na·simang jerangan ma·siengachim na·simang. Nisoenggipa sakantikon changsatai Mix Garo TV-ona rimchaksoa, indakemna da·alde Robibar sal, sakantian namgipa sal ong·china. Uni gimin da·alde an·ching, da·alni koborode an·ching ian batanggipa sal somoirango dingtang dingtang A·chik chiparangni jean salgi bangbango gureni kattako nike, a·gilsak bon·a sepangha chong·motin maiba chinko mesokenga ine an·ching agane upload ka·anirangko nikna gita man·enga. Iani gimin an·ching iara real ma aro fake ma aro iara ong·chongmotama? Hai an·ching da·o iani gimin chanchirime niangna skang, video-ni clips-ko skanggipa niangchengna. Hello, ripengrang, iara maini chin ong·a na·simang uiama? Maina chin on·enga iakora na·simang ian a·gilsakni obostarangko mesokatengjokma a·gilsakora maiba namgijanirang ong·ahama, andake an·chingna mandena chinrang on·engjokma, na·simang jerangan ma·siengachim na·simang ma·sigipa comment-rango skie on·atba agan. Da·ode ripengrang na·simang video-ni clips-ko nikangaha. Uni gimin angade chanchia aro na·simang maiko chanchia, iara real ma fake? Uni gimin iakode angade chanchia, uade fake sakon chong·motin. Iani gimin anga bang·a Google-rangoba search ka·e niaha, chong·motin iani gimin maming update-koba man·ja aro mamingkoba nikja. Uni gimin ia salgi bangbango katgipade chong·motin Isolni chin ong·naba donga ba ong·janaba donga. Indiba angade ia video manchakode fake gitasa nika. Na·simang maidake chanchia, comment section-o comment ka·taibojok. Anga an·tangde iakode fake ine chanchia. Uni gimin haida Nokgipa Isolni chin an·chingna ian dake mesoknaba donga ba mesokjanaba donga, iakode an·ching sakantian ma·sija. Mesokgenchimoba, mesokjagenchimoba an·chingde an·chingni ka·tongo Nokgipa Isolko bebe ra·na gita nanga. Uni gimin ian dakgipa chinrangna dingtang dingtang a·gilsakni chinrangna an·ching an·tangni gisikko jagok watjachina. Uni gimin Nokgipa Isolko bebe ra·e dongchina sakantikon mol·molatenga. Sakantian ian dakgipana kenpajachina. Uni gimin an·tangtangni gisikko Nokgipa Isolko bebe ra·e dongpachina. Uni gimin ian dakgipa dingtang dingtang chinko mesokgenchimoba an·ching gisik jajaniko man·jachina aro gisik kenjachina. Uni gimin man·atibat Nokgipa Isolko an·chingni ka·tongo donbo aro bebe ra·bo. Uni gimin dakgipa chinrangna mamung saloba kenani dongjawa. Iarangsan da·alni video-de, sakantikon chakchike nina mitelbea.